ណាប្រដើប្រះអង្គឡើយនៅសូមស្គាល់ពុះគណៈកុនចាស់គ្រប់អង្គរានពួកញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់គ្នាទាំងអស់ជួបជាមួយខ្ញុំគណៈមកភិបរៀងរាល់រាត្រីម៉ោង 8 យប់ណាបោះយើងញាតិញោមដឹងណាបធัวនិងអសរសាស្ត្រហើយថ្ងៃនេះយើងមានប្រធានបទមកយើងមួយកុនចាស់ជួយភាសាទាំងអស់គ្នាណាហ្នឹងហើយដល់យប់បោដល់កំណត់មើលនេះពុទ្ធទំនាយមានដែរឬទេ จะผ่านมีแต่อัดปดตุ่มเนียอันเมียนเลยปนัดเมียนไอ้เป็นเมียนปดตุ่มเชียร์ก็เมียนปดตุ่มเชียร์ก็แล้วเดี๋ยวเปียเปียตุ่มเนียนี่ยังไม่ตั้งใจตุ่มเนียมาเปียไอ้มาเปียทัดเตียเตียเตียโยเตียเตียในดับไปยังเคยจะต้องยังดังเนี่ยยังเรียนขมายเรียนไอ้ปีพนัด เรียนปีพนัดยังดังเปียตุ่มเนยมอเปียทาเตียนะเตียปัญญาปีหน้าคือเตียจ้ะเตียเตียก็เมียนแต่ฮาวร่าเนี่ยจ้ะนะพวกฮาวพวกไอ้นั่นเนี่ยเตียนะฮาวนั่งเป็ดเลยไม่ได้เป็ดฮาวนั่งจะทำได้นะน่ะเปียขมายังพูดเลยฮาวเจ้าหน่อยเชียงเปียขมายังทำเป็ดเมียนกาอบรมจ้าวน่ะจังยัยทำมอเชื่อ แต่ปีให้จังนะปีคลานยังจือเปลวเลียจือเฮาจือไอตัวตีจังต้องเป็นคอมโรซีไอเด้คำจือได้เจ้าไอเด้เออจือได้เจ้าจือแต่เฮาเนาะพูดด้วยพูดหน่อยเฮาเจ้าหน่อยเฉียงไอจีนะน่ะเตียอยู่อยู่ในเตียได้น่ะจังตุ่มเนี้ยมาเปียทากเตียน่ะเตียแต่เราเปียเตียเวียดได้เป็ดอะไรจ้าน่ะเตียเวียดได้เมียนได้ท่า ตัวตีตัวตีร้อยเตยนะพี่ร้อยอดต้องเบียดแต่ตัวตีนั่นเสียไหมตัวตีตัวสนะเนี่ยตัวสนะตัวสนะเนี่ยตามเป็ดเสียจังตัวสนะกายวัวนี่ตีตามยอลตีตามเป็ดตีนั่นก็มีบุญเป็นตำราไอ้บอกกี้ได้ยังแม้ถ้าอดได้นะมันแต่เวียนแม่นมาลอยเพียลอยตรำเต้าไอ้เวียสัจจะเพียบตามขบวนไปเชียร์ซ่าหรือก็เวียท่า เดี๋ยวต้องอธิบายรู้อัดเมียนนะเปิดเตี้ยเวียได้อธิบายเลยเตี้ยเตี้ยสมานต้องเปิดเตี้ยสมานเลยมันจะน่ะจังมันก็มันจะต้องเชื่อไปเรื่องเฮาเรื่องไอเรื่องครูเตี้ยเรื่องไอทั้งบรรทัดทางบรรทัดเดี๋ยวถ้าบำบัดจมเนื้อบำบัดสัตว์ใส่เพียบในการเชื่อเตี้ยปัญญาเชื่อเอาเมียนเขาถ้าให้พอลเลยจังนะก็ไปดูตามการตัวเตี้ยอัดเสาถวยกิการเงี้ยไอต้องจำเตี้ยทั้งเตี้ยเมียนนะเตี้ยเมียนนะเตี้ยเมียนเลียบไป เตี้ยเมียนเกี่ยวมาช่วยอย่างเดียวจังเมียนนักขอนถวยอัดเมียนคำปรังกิการเงี้ยเด้รบปึงเรื่องการเตี้ยบ่าชาวบ่าเฮาหนึ่งจังปดตุ่มเนี้ยเมียนได้หรือเต้จำไล่ได้คล้ายคืออัดเมียนเต้ปดตุ่มเนี้ยนู้นเวลาเมียนปดปดไอ้หน้าหมดเตี้ยยืงอ่ะนะก็น่ะน่ะก็น่ะจังเยื่อเรื่องเรื่องเปียจังไอ้ได้ยืงขมายนั่งฟ้อนนั่งทาปีหน้าก็บกเก่าเปียต้องอ่อนนั่งเมาอ่ะนะ เปียสัตว์เปียอับปมองกลัวซ้อนนั่นนะเปียมันอ้อซ้อนเปียมันนอนไปจมร้องจมราวซ้อนสัตว์เปียได้กี่มันจ้องลือซ้อให้แต่ทาปุตตุ่มนีแล้วปุตตุ่มนีเราไม่จังวันไทยมันดังทาปีหน้าเนี่ยประกาศหนังถือไอ้เวียดดักจบในกรองครัวบาลบ่หนุกยืงบ่บ่ปนขมายยืงไอ้จังเติมไอ้เมียนจะสะเพอเมียนจะไอ้ที่นั่นจ้ะขณะทุกคืนแต่เมียนจะปุตตุ่มนีอันตุ่มนีให้เมียนไอ้ที่หรอขณะบ่ปุตตุ่มนี คือเสพปุตตมเนียจังได้ให้ดั่มหาสบันดับปมวยปากกาหนังเวรียงโดยท่าเวดโดยเต้าคลาปันตะเวมันเต้าโดยท่าตีนจะท่าปุตตมเนียเตะตรงนังกาได้ปองตรงเพียกอไอ้ยังปันแต่ปราปีอัดเต้าไอ้อัดเต้าจังยืนท่ามันเม็ดจะปุตตมเนียตีเอาไว้ได้ยืนเลิกเมาเนี่ยยืนเหมือนกลัวท่าเชียกาตีระบบแบบปุตตีมันจังอย่าขณะรอบเยยคลาดได้ไปยืนดั่มปุตเถอะนั่งจังยืนท่าวีไอ ไปอาจจะล้อมเมนเนาะมันจะล้อมให้จะล้อมเมนเต้นเนาะก็น่าเคยจะล้อมเมนเต้นมันจะล้อมให้สกุมยังดังตังปีสมัยนาสมัยในไอ้เมาอ่ะเนี่ยแต่บอกแต่เมื่อคือท่าผมปุ๊บตีตุ่มหลงไปเจอตาผมปุ๊บเอาไปหมกเฮาอย่างยังบางกระนาท่าไปคลาบไอ้ท่านเนี่ยเนี่ยนงอ่ะนามันเนี่ยได้บังเกิดตุ่มเนียนนั้นชั่วปุ๊บชั่วเกิดชั่วปุ๊บไอ้จังก็ท่าบานได้น่ะมวยเตี้ยคือท่ามันเกิดมันชั่วปุ๊บไอ้จังเต้บันเต้เมียนเฮาแท้ เดี๋ยวทำเมียกลุ่มเน็ตมวยดำใบอ้อยมนุษย์ชักชื่อน่ะมันจังจ้ะน่ะโยโยบปุตมาจะไตรมกมองอ่ะดำใบไอ้ดำใบตีนเอากาชื่อไอ้นั่งอ้อยเดี๋ยวทำจะลือบปุตเอ้ยยืนรอไงยืนปุตบ่อสามตะลือแต่บปุต
Chẳng bàn nẹ khá hạt bàn sạc xa trâm trâu tam phút tử vệ chân lại chú bác luôn đấy. Cũng nít vô khơi bác luôn ánh tờ tha chia phút tử đầy cả. Phụ phút xâm đánh tha, phụ phút xâm đánh tha là hụt. Hãy nẹ đẹp ạ đẹp bàn sạc xa rên tốt rồi tha phụ phút xâm đánh tha chưa. Nà đây tha phụ phút tha ấy. Pẹ cả đào sạc xa nà miên nẹ miên bòn màu chui. Hồn plư xa chật thơ mây ná. Miên này ná. Nà phụ phút ná sạc đánh chẳng. Đâu một phút ông đó, về bên miền cái đồng bị đại dương cái sắc xa, men thay dương sắc xa, cụp ấy ấy từng ớt ấy, bên đại dương phần thay dương cha nà mơ, bật tì càng phút xa xa ná, men ta sọc mai dương ấy ná, men chân còn chá, nà, nà mà phốp lô ná, cái càng phút xa xa ná, cái em đại dương trong phòng, ấy đại dương rừng phút tùm nì, nó mốt mít bó tì mà sọc mai ấy ná, phút ấy ná mà, bó tì sọc dương. Hãy bởi dương sắc xa, phí bà xa mà xa mốt, bó ông trác đơn mạnh, phí bón nì, lâu phút xa gà dương, phí bón, trăm rồi học sập. Học sập của mùi hơi nâng. Nà, mình chẳng, phí bón chân nằm phai chiêng hơi nâng. Nà, phí bón phai chân nằm chiêng hơi, bởi dương kết mớ đôi, bìa cái thầm hích, ấy kê, băng cọ rồi lùm, nông pinh rồi liê. Ấy kê, bây nà cô chặt chai, xa bài, cô vọt ấy nà, hơi thay chưa phút tùm liê. Vì đã trầm trâu anh chẳng anh chả. Trầm trâu tôi là xó hả nè. Hãy băng cô bà màn rồi cho nam này ta. Nông pinh bà màn rồi cho nam này ta. Mình chẳng. Bên là cô ấy ấy nâng. Hãy mấy bà phụ bốt tăng bì bọn bàm rồi cho nam phái chiếng. Hãy mấy một chiếc cò nó nông pinh. Hãy nà rồi lê rồi luật. Băng cọ rồi lùm ấy chẳng tớ. Hãy bà bà xa mà xa mô cô bà ông bàn chong như thật. Đôi chìa đạ thùm ní nó. Đôi thật đạ thùm ní chứ. Ở kia rồi lê rồi luật nó băng cọ rồi lùm ấy nó. Nè dương dây chẳng dắt nè nó bằng cỏ cái khấn nè dắt cái đằng người dân đấy hay nè trong pin ai ai dương đi vậy ta biển nó bầm mát món nè biển nó bầm mát từ đây hay vô bờ bốt nên bên tên đào đạp bờ bốt anh chẳng móc bởi dương chưa bốt bờ để sát đấy trong dây tha việc khmer yên nè khmer yên nè mình chẳng tôi tha bờ bốt rồi việc khmer yên nè hay mùi tiết trong dây tha nè nè đặt tay đây kì mình men chưa bốt bờ để sát khi tha bờ bốt đây coi ác cọm lại đã kì rồi lông rồi lia ấy nà này miên thế chẳng bóng bồn khả mai dường ai vì chả nà lần vinh vì một men chứ bốt tâm nê ấy tao thế vì ai tao cho chìa ca vì tao ca tia đó ca tha bóng là nà mà nè đem mê cùng nít mà lo nè nè mình lo hay chọn cron ấy chẳng tao tam hết ca dường mà ai bà đã xét chẳng xong thà vì miên hết ca chẳng thế chuẩn ca hết ca nó vừa ca lăng bắt ra hơi đôi chìa việc bình môn kỳ dây thầm mấy ấy miền plau ắt mà nó đào miền tiếc ắt mà nó nâu ấy nè cái thằng kia bớt tầm nia chẳng tao cái nó khơi nó sao mày mày có hòm chẳng tao nó về riêng lô xe chứ nè về riêng mưa tao về riêng xòm á có cái thằng kia bớt tầm nia chẳng út trầm trâu ấy ấy chẳng tao anh ấy chưa được chập đạ đồng mong nè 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 chẳng bao dương chẳng gì tao về ma kê nè dương nè nè hơi dân nè sắc xa bút đồ vệ chân nạ bút sắc xa biên hẹt phô lê chú bác lô hê ấy nè bì môn kê nà khơi anh ca nè dây bạp ấy tương ơn nê băng cò rà lông nông pinh rà lì ấy ấy bình nô cô chát cháy sắp bánh cô vọt ấy miên đề thà nè đè ọt dôl bì bút sắc xa ấy chứ nè nè bàn sắc xa bút sắc xa ấy chăng tâu miên krom kháng ba rà mây ấy ấy nó kì dê chăng tâu dương mình sao chỉ khoa khoai ấy bà mán thế bàn đà dương cho tình dây đã bạp nhật nhôm từng lai ở quạt miền cha tha sầm ma tật thị làng ấy chứ nè ở miền thật thiên nó prao bà nhà tập phong miền trầm nưa nó prao bà nhà tập phong còn cho tình chưa kì tập bì ấy ấy chứ nè còn tè lâu nế xong bay chẳng gì thấm ấy chẳng gì thà nẹ đời bà căn hẹt phàu ấy chú bà lò nẹ đời miền vô hà xa nẹ đời chìa đất nạ đất ngòm kì ấy chẳng miền ấy đẹp bồn ấy mà vô bột tùm ni bì ấy chẳng mò nè dê bà lai bà lọp ấy ấy chẳng tấu nè dạ dạ bê bà màn tháng ngày nấy gần à khơi hẹt ca ấy nó sọc dương á mình lo ấy chẳng tấu hay chá chênh xa ấy khá khá đầm bê rùm lực đạt tường nhận nhôm bà sợi dương ấy nè dạ dạ đắng ta ấy bố mẹ anh khá nè nè bạch ấy cha nể con cha đấy khách ấy ngày môn mò riêng dương nó khách mấy liền ấy phóng khách ạ bê ấy nà lâu kim bông khai cho nà tức lịch bị phốp lô ấy nè nè nhận nhôm mà thma dây chăng tâu bộ đầm bầy ấy đầm bầy nhận nhôm bàn chà nà rồi hẹt phòl ấy khla bộ sát đại bong bôn khmai dương ấy chá nà sát đại bong bôn khmai dương ấy ta men tha khách mình ôi chư ấy tí con cha rương chùm nưa rương
chẳng như thà lạt thị ấy nâng tà tà miên ấy kia chưa ấy đời sầm mai prè mình ta sầm mai prè thì lâu nâng cả đôi khi nết đấy đời nô đi ở sa sơn à group bảy dạng sa sơn à group cô group bảy group cài group chma rồi đòn này class sạt hay sa sơn à chè lớn chưa miên đó ấy miên ắt miên từ quạt pì bay nè ấy nám miên một vòng hải dương mưa tàu mấy cái thời chẳng tàu ban cho bọn miên mê đặc nom kia bậc cật lạt thị bậc cật để tham chỉ tức đây tôi sẽ nãy chẳng đặt nòm ấy tôi vừa đang xong hết phá có miền mà nó đem miền xài bài bẹt nâng dồ tới nè chẳng có miền chờ cầm dồ bù ấy nâng ấy chẳng ở tầm miền chờ để thay chờ tôi sẽ nãy miền chờ cả đặt nòm ấy hơi chẳng vừa quan tâm miền thế nè đã tám rồi là mình bạch tộc khoa là chẳng như thế mấy có mấy cái chẳng như thế mấy có cua mấy có cái chưa có chẳng tâu mấy có tham miền chờ cầm miền mà nó miền mà nè đã tám bạch khoa bạch ngó lên nó bạch ngó lên về quan tâm miền này nè trâu khnề đầy tham luôn trâu khnề đầy thiệt á, à lâu dương thà chầu chầu phải cọ chầu mình o á, vấn đề miền cầm chầu mình chưa, nè miền này cầm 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 trôi chầu ấy chẳng đâu nhỉ, nè nam nhiên ấy nam nhiên nam nhỉ, có miền cầm nhỉ, cái gì vậy, nè ấy cái mây tầm nước miền cầm mây tầm nước chẳng, riêng cầm miền vuông miền vai nó bảy chục miền ngó lại bảy chục ngó lại người ta cho miền chẳng tầm đó, nhớ nè. Bạn ta quay đại dương chân dưới cái trọng lực đặt tường mà đây nhận nhóm pro sợi ấy tầng ơn nâng ơi bị trả nài chứ nó nè nà phùa miên dạ tư màn thằng ngày nế nà khơi miên ẩn tập bồn mà lo đo xung cung dương trả nè chả tầng dưới thám mạch quật nằm tiêu niêu áo nẹ đèl chưa nẹ đèl chưa cọng bỏ qua đây ấy nó cứ thà tàu tàu nâu khá nổ nè nồi trong cá nè nấu khang còn lén nữa mà cái nào chứ bà đó nồi nồi nà nồi xìm riệp nữa mà cái làm nồi đồng nà đấy và được khang nè khang đồng còn lén này là ngay men men lên thì như thế cho nè người ta đội men tên chứ nghe đội men tên đó nè sai xìm nê phong sọp sai chỉ video lay phong đôi ta bầm pay bầm phết tầm đó nè đôi ta bị phốp lộ nâng vì nè hân hao và màn ngày ấy khám mộc đấy tam bết bùa miên chăng chăng ấy na nhận nhôm nà bùa miên đấy cứ men chơi rừng lên sao thế bằng co cả hiệp vọc vô nà nó cái non sùng cung trở lại cho cái non sùng cung hay về cát miên đó lớn lắm bông cát miên à cái nà nhận nhôm làm đang ở đang rừng vẫn thế vọc vô men tại vọc vô càng cầm cái này chẳng tới hay co để tham bác bò đã sùng cung dữ nó là bộ nè bác bò đội bom bồn dữ đại quật thì tham miên chùm nư khang nâng ấy hái đọc về lư bồ mộc bồ piêu niêu hào máu lên máu này đôi bong bồ nó khang của rê nó khang chụp bần cái này khát ca nghi khát ca nghi cho nên lẽ khăn này ca nghi đại quật thơ nó đang dòng mấy dòng má thì cái này khơi bồ miên mối tựa tồn nâng rương nâng khang của xuông ca nghi nè khang của xuông ca nghi có cái cục bông để chặt chạy để tham piêu niêu đó bằng phong khmai dương cầm oai miên là bay chim nữa thì prapi tha bay chim nữa nè bỏ rương nó với miên đây tôi rương na trâu à bị nia bị phục lâu cái na trâu mà sao bả đa tiền na khăn bị sao bả đa bay sao bả đa tiền ấy na lâu rồi cái này chuyện nè hay cái ông Phật sa sơn miên tên tâu cắt đây rồi lìa vừa toa tới bờ Phật trạc đằng trầm bờ ông mình chăng chả bàn bàn Phật để cắt nâng trâu rồi lìa rồi loạt ấy tâu hay ní mình tên tao nâu từ một bộ phật tì buồn đã mình chẳng xâm nại cột đầm tôi pressa mà trầy trạc đằng hơi ah sát na pressa mà trầy từ tiếc nó bàn phật đã cặp nè nè pan đầy nhưng dương rồi lôm rồi liêi nên bây giờ chỉ phật bò sát dương ai vô đâm chân đạch nâng đáy nè hơi quá nó phật bò sát anh ấy nè người phật phật sát na là hồn phật đại ca phật sầm đại tha phật đại tha là hồn đây chẳng thơ phần thế đập pe nè cái na trong những na bờ bồn bồn cái na đời bồn lực là như chẳng thế mày vậy ấy đời than nét đời mình miên ít đi pol nét mình miên chơi bộ mộc kế nè mình miên chơi bộ mộc kế rồi cái thế miên chơi nét đặc nòm ấy kế nó vậy tới bây giờ xa máy nhá giờ mình tao khoa khoai ấy bộ mén á còn tên đi mén rồi na nè đặc nòm nè cầm ấy từng mù lấy đời về quạt này về chẳng nè mà tôi mình miền về bà hà miền ấy thế bằng gần thế lật đặt tươn bằng ôn dữ nè này bằng co trở lại chó này bằng co trở lại chó hay nằm ở miền bành hà bằng ôn khmai dương là tây xanh tiến rồi cái nào khơi nhờ bom miền trán cái nào hay miền
Vì thế mình bằng bồn mà dừng khá đầy đầm rương nâng cột cột rì thà rê ca thở xê cái nông phê chẳng á nè cái nè rì thà kích ngọt cái nè khán tự cài cái nâu bởi tê cô rấy chứ ngọt thăm ích nó sọc dương nó cất ấy sọc dương nó cất ấy nè cất xê sọc dương nó cất ấy bàn là bùa nìa mau thằng bồn thằng vài mau hay mau nâng men mau lên thế nhé nè mau tọ cỏ hòn lắm chả cái này lên mà đại phục thế lên mà đại phục chư cắt rồi nghe mô su nó mà đại phục thế cái này hai cái bác qua thì mày u đó hoa thanh nó còn cầm hôn môi anh chẳng tới bằng phôn khmai dừng nè đã thừa ca chỉ bằng phôn khmai dừng chào này chứ bởi mò tương ọc cái này dòng mày tử ca nghe nó còn cầm hôn kê nó mình chạp ấy mình chạp ấy chứ nè cái này miền lăng phôn cam mày nè đâm bầy thè phần lật ở trâu nâng ca cầm mong chia tình ấy ấy cái cầm mong nà đồng râu ca bò tê thị chuẩn ấy cái nà cái trâu ca nguồn bồ mán ấy là bê cầm có rọt bò lình nó bánh hà ấy bánh hà đang dòng mệnh dòng mát ấy khơi đợi rương rào ấy sẵn đấy cái nà tệ tôn của dương ca nghe phong tệ tôn nâng còn làm sâu bà lọt đấy bánh hà ấy bánh hà ấy đang là miền phòl bạc bò lên chứ nè hay chia sẻ cứ tụm nốc chật rồi tiệt tụm nốc chật khang bứt cái này cái đây bứt chập pon cái đây ấy cái nào đây cái rồi thà rồi thọp rồi thà bằng ôn khmai dương từ thưa ca ấy chẳng cướp chập bắp cướp ấy thưa bàn lò ấy chẳng á nó lâu nấy nằm cái này mò khmai ấy nhảy nhảy ấy vào đâu à cái này cái này nè nó bây giờ mò mồn này anh chàng tấu rồi toàn bàn cướp bắp cà nghe bỏ kề vậy nè cái nè nâng khát khôi bây giờ bột qua luôn ai nâng phong bây giờ chuẩn tu tơ đặt tay họ đại bằng phồn mai dương khác còn đặt thuê cà nô tin nô ấy cái đây rửa than nét đã bầm rong nâng tàu ấy cái đấy nè nâng này dù dù tới khi pol cọt mấy bạch vô đi bạch hà rồi cho cà nghe ấy chẳng quay tới nâng này nè bà Paul là nó người riêng bật lâu mong, cho nên mình cua nè về mình cua, chẳng dây chẳng tham mình cua đi, bằng phồn này, bằng phồn dương nó miền đà nẵng, bằng phồn dương để bạn từ thời kia đào cái đấy, đào chụp phồn, đào nè đào này, ai hỏi nó, về men trâu bị chọc bị phục lộ, ai khăn ai rư sập đà còi môi sập đà ra tiệt, ai nè, cái nè. Đang giờ mấy giờ đang giờ nào mưa tao pol pa pol con khô nè hay khơi clip lá lấy chua cái này ừ thôi thà cua xa môi chẳng mà cua xa nó cứ thà về men được thà chưa khả năng từng ở hà nội thì mình chẳng chưa từ mình đại chẳng tao hay đâu chua nông mai chua nông ao chua nông côn chua nông buồn đấy chua nông đầy anh chẳng tao po biểu nêu bộ bùa lại tàu làm đồng oai nè làm đồng cái lên đó cho kia mình tết luôn nè chứ nè hay đa bên đại class cái tàu thằng đây thằng bọn cầm cua sai chẳng tốt lấy bật phi tia ấy rút loạn đi đó chào chào lui xuống luôn mà chẳng chào lui xuống chào lui xuống luôn rồi lộ lại lòng lộ ấy là tiếc nữa, cái những cái khát phải dọi luôn ấy thế nữa, lộ lại lòng tiếc thầm bay lộ ấy nó chùm nuôi chui đồ bọc luôn ấy nữa, ấy chẳng mà còn ngon thì hết ấy quạt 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 cất chậm mấy tấu bàn để chẳng này, cái này còn ngon thì đá nè, cái này tam bát tư trong giai thoại cái lõm mau đôi quạt mưa nghi sasana ấy clang chi bát tích bát sa từng dương từ ấy đôi cái này ắt chấp ram ấy của man để trong giai thoại khó lắm đôi nhẹ đàn ông bài quán con sa cana đang ấy đoan ôm đoan là nó ôm đoan trên đây chúng quay tại chúng mồi còn là hồ đó đoan là ngay ấy bậc cai nè bên thọ bậc cai để bậc cai chát đấy cũng vậy vẫn mấy đợt cái này ông lê có ban giấy tờ che bộ cài chặt nè mấy mình kẹt cột ấy phong bàn tay riêng khác cái này đôi ta mình hiền về mấy thế bàn tay mình nó khác trong giấy tờ ba riêng ọt cứu á riêng ọt cứu rồi cái chấm ran bị pasta na chấm ran tâm thi ọt cứu á cứ panha nó phổ biến tâm đai nữa
nè bộ phật nè bộ phật tâm đại ta trong giới tha bờ thưa tâm mạt thi ấy toàn miền kêu á miền kêu kê bình duol kê práp kê nè nó mà sấm bay sấm mai prek cái đôi cái này để môn đang bị khổ cho lực nông prey chấm ram cam mặt than cứ từ xong cam mặt than pi prasa ma sấm bột bọng cùng riêng cam mặt than sân mình chăng nè bọng cùng riêng cam mặt than sân bàn vô tàu bạt để bạt anh chàng tới đằng dương khla ớt ấy chắc đằng anh tên tuổi tàu thưa cam mặt than luôn anh ắt chắc cướp cong ở róm á nè chắc cướp cong ở róm vì ai vấp bả vì ai vấp bả cái hạt bay cam mặt than á bịa cam dương bay cam than nó bò ba nữa nè bay cam than nó bởi chứ anh chả đọc bê sa mạ thị ấy khá tớ dương khơi nhìn mệt á dương khơi nhìn mệt á cái nào khơi nhìn mệt á anh nhìn mệt nóng về chi là hà thà ni và nạ thua có ban nghe là chân nhìn mệt đa viên mau thông mà đã đọc bê chật rèn ngọm thì tớ vừa khơi nhìn mệt này nhìn mệt tớ chớ nè bởi chất dương ọt ban đăng ngọm bì bài phai này ca chẳng bà sa mạ thị tế ai khơi nhìn mệt nó về chì rương bệt thạc luôn ai ban tâm rãnh chớ nè nè khơi như cha nè mà thi ở Nam đây là khơi chẳng đấy phần nè mà thi cho ba lót cái khơi như anh chẳng anh nói về toàn ta chỉ mất ni mất bỏ chặt đó nè chả vừa về chứ ta khơi tiểu đa khơi này khơi nô ai chẳng tốt nè đào bờ ăn miên cứ ăn từ xưa cứ đào dương thảo bàn sầm lạnh đi bàn sầm lạnh nô ai chẳng tao lưu sầm lên chơi lưu sầm lên cho đó vừa được về anh nói giặt vừa được về bảy anh nói việc mà thập bảy cầm than bà thằng cua nè chẳng chặt tập bầm chuẩn nuốt quá đại mệnh tên tập bầm chuẩn nuốt quá chẳng thà quạt bơ cái nát sa được lo mó cái nát sa ôi làm lại chỉ thôn thiên đấy chả thôn thiên lo nâng ngày thôn thiên lo quạt miên chấm nát đằng quạt thà ở chỗ này ở về chấm miên về miên đấy na về miên ọt đi giờ mới khởi nọ này bàn tay chạy tôn đằng vô hà sa chạy tôn đằng ca bẩn vô lấy hạt phò bọc quạt nè hết phần mềm thế nó chẳng bằng kỳ chưa nè chẳng ạt miền hết phần mà ai phần mồ phần mày phần mồ mà đâu mình đi chụp chung khi đi làm lần thế mình ai non đặt non thả bạn cầm ấy bạn thật thế dù nè với tôi sao mặt tập hiếp á mình chẳng chả chả chỉ nói lo sao mặt tập hiếp nó dương cua sao nó dương cua điên sốt ấy chẳng tờ đá đó nè người chẳng mà thả u thọ bảo miền bành hà ấy dương sải chẳng gì sải sao mặt tập hiếp bỏ nốt á chẳng chả ta đặt nát về khá cứ thế rum lực ấy mà ai chui ấy bán chui nè tao nè chui tiền với nhá dạ tiền với nhá cũng ai về lịch loan ấy tao pê chứ cái này tiền máu rồi tụi bây đặt cả lạng vô trạc từ mà ôm có ôm bán ôm bán đây đôi số văn nữa cái này khơi số văn dương sẽ đập pi đồng bồn tao đôi thân nè chơi nè đắng chắc đừng à lại khá về trầu bạn chẳng chả về khá về đang xong hết pal lại mưa tấu để reflect ấy chẳng tôi đã nè về về khá mà nói reflect ấy được cọt đây nè tôi đã sờ bàn đấy nè à bọn ra sờ sờ bàn đấy mà tôi bảo bà bỏ sờ bàn lần này lần này ấy tiếng nó sờ bàn bọn sờ bàn là cái bay mà plate ấy đã nó đã cọt speed bay đỏ nha speed bay đỏ đa tàu cô quạt ấy nè hà đã phải đợt đây ấy nè đã phải đợt đây ấy nè nè cái này làm sao chào rắm bận chẳng gì về pa chứ mà không phải chúng ta về về sập quạt tàu về giang đi khá về đi trâu ấy chẳng tàu đại cái này bận tới quạt mà tôi là vật đi tham là người đôi là khoác hạt pa po lại ấy mùi dương anh đất quạt chẳng tờ đài chẳng gì chẳng gì anh đất quạt á nên bỏ rộng đi cười từ nội thòm ấy sẽ đài dương sẽ đài cả chết đần ấy chẳng tờ chỗ bà vô giờ cứ pi bị đọ rồi về Phật sát na ấy chẳng tờ nè là về quạt tờ lệ cái nạp mà tôi thà vừa vui nó chẳng tốt với đôi sẽ đài thân thiên đây chẳng là mấy coi dương sẽ đài thân thiên không ai dương ấy và quạt riêng trôi đầu pe chứ mà bán nó nè hạt bong ấy chẳng tờ nâng ấy chẳng nhật nhôm chẳng lái đằng rường nâng có bạp côn bạp chào tâm bạch mau pay ấy khai tực lịch bị phục lô ấy khó mò bì cổ rê mò bì chụp bòn mò bì na bì nay ấy nó tao bộ bẹp bộ bùn nó bong chlô nè chờ mà tao gọi cây nè về ọt mẹ cái lệch đây ọt bên ấy ấy nó tục tực ấy nó nè chẳng bàn thà về khai thông về mấy cái rương ấy chẳng
mà tôi tha bật tê chết kháng cái không tự rô xí việc không tự băng riêng cái không tự xây xây đại ấy nếu cần tự không phê tự bật đây bật ra tôi chùm nưa là phê chùm nưa đó chẳng quan chá thì dễ tôi nhận dông bác bà là rộng nhận dông khá ấy chá chá say anh ta cái nó cùng nóng lực đạt tương mà đây nhận dông khá đã miền con chào anh chẳng ta hơi miền bóng bôn dương của ai chôn màu ấy mình tên tư chẳng dễ ta nẹt chè nẹt đâm trao hơn nó còng ấy bà con chẳng đái nè mình thấy on chè nẹt đâm ấy u chè nan này ấy bàn đập bê cao để thao rồi phẳng tàu một plate anh chẳng thế nè cho bà thao thợ để trâu head pole ấy là hồ đây là bê là lâu nếu bây mình sau khi bật head pole ấy là anh chẳng thế tôi có ai thà chưa tàu một plate nào vậy chẳng mà cái này chẳng dễ thao tự tiên như rừng ấy áp à, mong quân mà thay thế chế bột tùm này thay vì ạc miên tê bột tùm này bột ấy nà mò tì băng cò rồi lông phnom bình rồi lì ấy bây nè cô chặt chai sạch bài anh cô vọt ấy thôi tôi sạch bài mà tôi thay sạch bài anh cô vọt mà cái này nữa tôi tức đầy dương phnom bình mình tức đầy dương đài ôi tức đầy dương ấy rồi lông rồi lì thử ấy nè bà thay bàn cho mình hết tật chùi ấy chùi tôi ổng mau chuyện mà sợ dương này tao hay là thảo ấy chứ bụng ra xa lâu hay nữa chuyện mà phục lộn mà còn tổng bánh ha còn đã xâm rạch chiên xâm rạch ấy thua ở kia vì nè vì này nằm một phục hèn đầy nó về đôi chìa về đôi chìa dạp bì chứ đang ấy chứ ngân thèm chả nà rồi hẹt phòl ấy khá tớ nhận nhau mà nè rồi bọn giòn đó rồi bọn đạp bàn đó bọn đắng cái này chưa rùa máu bột tùm ni bẹp áp mong con nâng vì ạc miền đi nâng ạc miền đi vì ai đây cái này lập dây cho vì ai tao chỉ bột này bột chế nè bột bột này bột tùm ni chẳng hồi chẳng bột bột ảnh bột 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 đây chẳng ta rồi mày tiệt dương thay ắt miên tâm đoan chẳng thơ bạn thấy bột tập chia có miên đấy chả bột tập chia có nè dương nói dương thay mình miên thế nè ở bán thôi nhận nhau mà mình miên thế chẳng thơ bạn thấy bột tập chia có miên bột thẹp chia có nè bột thẹp chia có tại vậy tới chưa bột chia có không chả bột tập chia có bạn này thay ca chia có là bao phép mà sắm bột miên cứ tệ tôn năng mà ha bẩn đọc một môi vật ca đọc bó và bạc bà xên để tị có sol đó cái này bạc bà xên để tị có sol tôn sức bẩn để mệt khơi như rương đọc một môi vật ca nó không nông bạch đọc lê hà phùm bay cái này hà phùm bay miền á miền hà sức bẩn đọc một môi vật ca nó đài là bạc bà xên để tị có sol lô tôn sức bẩn để mệt chẳng khơi nó phẩy phẩy từ xua bộ priêm xua ấy nó priêm lên nhá thôi dành bộ chìa dành ấy na tôi chập mà nó chập ni bộ chia sát ấy bộ chia tao cũng ở miền rừng áp mong coi cả địa bộ ăn là về niềng mà là cả phạm thái tự chụp coi prasama samput san là coi prasama samput bọn ta miền tây rừng ấy áp mong coi cả làng thế phần tây mình cả làng trong số máy bọn thế ai cả làng số máy và tàu tàu ấy mò tiệt năng tự tuồng năng sập bần niệm đập bộ môi bậc ca phần tây sập bần niệm đập bộ môi bậc ca nó coi vì mình chỉ rừng ấy đào lùm rồi lấy phổ pan đây ấy nó tê đôi chị bạn và xem thì có sót lục lục sự bệnh là mệt khơi như thế đầm trường nó đỏ tịch máu lên chân phải chân cả nè chân phải chân cả chẳng là bọn ông tròn phía cỏ nè bọn ông phía cỏ nè mệt bọn ông tí đó nè cứ bọn ông phía cỏ đời miền hết phao bát lúa nè tệ tôi đang kể lại bọn sạt lố rồi chỉ còn hay về chuyện riêng bệnh này cao vì vật bắp thò mà chìa nữa đời mình đi tăng bọn ta anh quật tới đấy bậc kết tới cái ông mai dương lâu nữa ấy à lâu nâng hơi nâng tàu nạ quật một tiếng đó nè ông chưa coi thầm mấy chẳng như tha nô dương á đầm miên kỳ lạch trào nè dù dù tớ thầm mấy tha cà màu bàn tình rút bình riêng anh tích miên nà miên cua xa miên miên phệ dì miên bà đầy miên ấy anh chẳng tớ đây rồi ngay ní châu lại châu con ông sẽ bần thì mất được bao bát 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 tị có sò lắm để tha khởi đầm chưa đọc mòn tích chanh phai chanh cà nè mày cứ bây giờ lâu nó cha mờ po miền ấy xây xây nữa miền sơn hà này là cái lại tần hà bạc luôn ấy nó miền chẳng tâu ấy cái lại nó có tràn lộp ấy ô miền tràn nè chẳng phải trâu nè trâu hay miền môi tiết tệ tôi là cả thiệt ấy nó đôi
nè lâu sau bận khởi thà cô ở sập bưởi nó mò bị tơi từng buôn bầm rong nó chua khnề chả bầm rong nó chua khnề nó là bên nó ăn chua khnề tự mình trong bàn bảo ông trong chia cọ thà anh na cọ tới thì tôi là cá chiên nên từ một mà tôi thà bảo ông chia cọ ấy mà từ nổ đi rồi thà bảo nó sập mai dữ cái trong giờ thà mà bảo phục lô cái nhớ nè làm phục lô chẳng cá chiên là phải pru climate change rồi ngay chứ mà kinh về rừng climate change chả climate change bạn ấy tha cả bầm rai bầm rùa nè gas thiệt hay bầm rai bầm rùa gas thiệt đời xa sẽ cam phep bom nổ nữa cái này cam phep bom nổ pull là rung chạy thông ấy anh chàng tử nè đập bể quá còn lại đại chàng đệ lại đại chàng đệ thay đời xa cái lẽ bao mình đâu ấy chẳng tâu miền cái là chích rồi bộ ngoài Osman Prey nâng nông hà sầm một ruộng đầy ấy chẳng tâu về tàu đa sa phèn đầy nâng lịch long phèn đầy chập này tàu chẳng ấy ở đâu về riêng đi về riêng xong tàu đã mà nó về mình tàu về mình tàu ai cầm bên cạn lang ai đang rửa sai khăn sai ai nít thế nhận nhau mà công bảo rằng tàu pay tàu prui rót chòi ta sẽ bay rót cho cái càng ấy ấy bao ấy từ nào từ đây ấy sọc vào nên bây giờ put được chia có miền đấy mà bộ ấy khang chứ ấy bực cua được cọt đấy giờ mình trên tới cọt chấm bê nát cọt rồi mà số bận đọc bộ môi bậc cả chả chấm đấy ở đây cái nè sập lư lâu tê tê cầm bàn tê mà từ ở đấy vừa đọc bộ môi bậc cả về tràn đầy cái nè chẳng hạn tòa cọt nhận nhôm đọc bộ môi bậc cả nó miền sài khla anh chàng tử là hơi ai đi tham dương cha dương đăng giống dương ai cha na chẳng hạn na cha na tôi hơi sừng kẹt mờ chàng tử cả đầy sừng về này cả sừng đầy sừng về cho miền mà đầy sang sừng đầy lo răng prai như anh chàng tử sang nơi tì bưng sầm đập chỉ vật ở nơi này còn vật được sòng xả nữa nè mà đang bán này anh ấy bột tôm ní nè gió là nó nè gió ông ơi nè nè anh gió là đây thế nè ngay bên ngoài trong ở kia gió từng ông mình nghe thế cha đó mình chơi cha nè bờ đôi prasama sampot anh chẳng bằng trạc đằng con ông lô bằng miền trong dây thè rất thiên độc phi nè miền miền thằng pà nhà côn cả na côn bị sát thì côn ở vây cướp giang còn điềm chia prasap nhật tự nhiên đó na chia prasma samput nó phần ta mình ai pro manosalo bàn thằng ở ấy nó phong cho tụm rom dương sa mạnh rồi cái chê dương thế này dương mình chưa à thằng sa thà cái chê cái nó bành dễ thế mà còn được cái chê đó còn được cái chê mà cái phật đấy cái đó bộ phật đây nó cái chế này cho nên là cái chế chẳng phải bọn đây là nạp thị lô kê anh đi tạo nông lô này miền bộ quân là để kịch phật ông bị ca nâng tì ca chế sẽ đây nó ọt miến tì chẳng bạch tàu bỏ rộm tàu khoa tàu khoai ế bích còn là thà dường bạp hẹt phòl lên chứ nên cho nên hẹt phòl trù dục bán cả vô tâm vô cổ tàu tam nâng tàu bần đây còn là thà nông niêm chế bột bò đời sát cổ bây miền bà nhà bà sử tị bà sử mạt đây sắc xa bà chà nà hẹt phòl lên chân tư nè cà nà cọt nè ôi ngay muốn cọt ấy chả cà nà ô bà cà thô mẹ bà cà rà bì giang mẹ này khá là bồn mẹ sở tế hay nắng xàm bà chè nhẹ nè sở tế bà này ta mấy sở tế sẽ đầy rồi lực hay xàm bà chè nhẹ sẽ đầy đằng khuôn cà nà thô đằng pin nắng cứ mẹ bà cà rà nè chả ổ cà rạ giang mạch ổ bà cà rạ bà này thà đôi thà chua dương ôi xùm rạch cái ca nghi à sai nâng bộ quân nâng dương luôn ái nâng miên sở tế nâng miên xăm bà chê nhẹ bà khoa sở tế khoa xăm bà chê nhẹ ấy bà này thà mạch bà sở tế nó lên phó khoai ấy mà chẳng xong bà dương sạc xa riêng xấu rồi tôi là miên sở tế miên xa đấy mà prang sạc xa riêng xấu mà chẳng ôi xùm bông sạp có đôi cái này tôi là vô sở tế nâng mà tam đàn sạp ca phần do đạp ca phần riêng chẳng tóc bạn phải chạp bàn này chẳng tóc sở tế về miền đồ bà ca rãnh chẳng á hơi bờ dương bạch bò sở tế bạch bò sở mạng đầy tới đôi mô sạp á mấy chẳng mô sạp nữa thì bạch sở tế mô sạp nữa ngay sạp từng ruồi chẳng bàn bà ông đầy ấy cái bà mạ tô mạch chân nô bạch tàng á bà mạ tô mạch chân nô bạch tàng mà này thầm mấy tớ ca bà mạ
cao bà mát chìa phâu nấy sẽ đầy sạp. Bà mát nó bà đây ta mạch. Bà mát nó cứ này, bịa nó bà ruột đó. Nà mơ bà mát tố. Làm bất bịa bịa bột đầy nít bột đầy ca chồng mó nè. Bột đầy ca bột đầy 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 bà mà tố mạch chủ nấu mạch chủ nấu là bà tèn dương thầm đá lâu nên là vậy bà túng bên ở miền đó nè dương pia là đôi pia nè bà tu mẹ nè dương học bật tùng tam tất cứ bà xế cứ xế bật tùng vậy cái nè bà tu mẹ nè cà chúc cái nè cà chúc á bà tu mẹ nó đang mấy dương hạ bột tùm ấy tạm biết cứ cái này ai cho ăn một cái mày nâng ấy bạn ta bịa để trầm trớ cứ dương ai dễ chơi dễ cái hào thà kềm phía xa rồi có phía xa này dễ chứ nè bạn ta đọc phía sơ sê cứ dương trâu sê chứ nghe bạn tùm mẹ là cà chục anh chẳng mà nè cà chục ấy nó bạn ta bạt tiếng đấy bạn ta bạt tiếng chè plâu chè bẹp chè bọt nó cái nào bà mà tố mạch chủ nô bật tiếng bà mà tố ca bà mạt ca bà mạt nó cứ tố nó bìa mùi tiếp bà mạt bà mạt nó bà đây ta bình chẳng bà mạt thạ này bà mạt thạ bìa sang sạc rạch này sang sạc rạch này bìa bà lầy chẳng bà nó mới sang sạc rạch mình khám ái nó bà mạt có sang sạc rạch này bà mạt ប្រមាទនេះក៏សង្កត់ប៉ុន្តែក៏នៃខុសគ្នាដល់ការប្រមាទក្នុងនេះនេះបើនេថាធ្វេសប្រហែសណាធ្វេសប្រហែសដល់ប្រមាទនេះគឺមើលងាយបើយើងថាប្រមាទមាក់ងាយយើងសេនឹងទៅប្រមាទមាក់ងាយមិនអោយតម្លៃណាប្រមាទយើងណាបុគ្គលតែងប្រមាទយើងមិនអោយតម្លៃយើងទេស្ដីថាយើងសេប្រមាទថាហ្នឹងដល់ពេលការធ្វេសប្រហែសមានការប្រមាទណាប្រមាទមិនយកចិត្តទុកដាក់ណាប្រមាទហ្នឹងគឺ ຈັ່ງຈະຍິນນີ້ປະມາດໂຕມາຈົນໂນບັດແຕງນະການປະມາດຊິພ្លົ້ວຊິພ្លົ້ວນີ້ພ្លົ້ວນີ້ຊິພ្លົ້ວນີ້ສິກໃດສະຫຼັບນະເຄີຍຫຍັງຈ້າແຕ່ບັດບ້ອງສະຕິອັນນີ້ປະມາດນັ້ນຄືການປະມາດບາດນີ້ຖ້າຖືໄປໃຫ້ຖືໄປໃຫ້ບາດນີ້ຈະຫມິດອັດສະຕິນັ້ນນີ້ຈັ່ງຍິນຈັ່ງອັດສະຕິນັ້ນຄືຊິພ្លົ້ວນີ້ສິກໃດສະຫຼັບຫມໍນະໃຫ້ສະຫຼັບນີ້ຈະຫມິດຕ້ອງຈ້າ บ่ซั่นสิสำดาวนี้คือเนี่ยบ่าบ่ยืนยุบคณะตะบัดบ้องสเตกได้คือประชุมมื้อนี้ครูถนัดนั่นแหละคณะถ้าบัดบ้องสเตกเลิกเพียงสมารดัยมาเพียงเด้อคือยืนเดินดูบ่เพียงอีจังนั้นนะครูถนัดบัดบ้องชีวิตสลับนั่นแหละนั่นประมาทนะประมาทนั่นสลับแม่นเต็นนั่นครูเอาแล้วยืนยืนเยกับเรื่องปีจ้ะสลับแม่นเต็นเดินจ้ะเลิกล้างนั่นพ้อ ស្លាប់មួយទៀតជីវិតរបស់យើងរស់នៅទេប៉ុន្តែស្លាប់អីនេះព្រះអង្គដែរក្នុងន័យនេះមិនមែនតែរឿងស្លាប់រូបរាងកាយបាត់បង់ជីវិតទៅអីប៉ុណ្ណឹងទេប៉ុន្តែគឺចង់បដោតសំខាន់លើការដែលយើងរស់នៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងឯងដែលខ្វះការនេះដែលមានការប្រមាទដែរដែលខ្វះសតិហ្នឹងគឺជាផ្លូវនៃសេចក្តីស្លាប់ហ្មងស្លាប់អីទៅជាស្លាប់ការស្លាប់អី ស្លាប់នៅសេចក្តីល្អក្នុងសន្តានចិត្តរបស់យើងមិនចឹងចានេះយើងអត់មានសតិអត់មានស្មារតីអត់មានស្មារតីបើនេថាសាងអំពើបាបសាងអំពើអក្រក់ហ្នឹងចឹងធ្វើអំពើណាដែលមិនគប្បីអត់សាងកុសលធម៌អីទេចាកុសលធម៌ហ្នឹងវាអត់កើតមានក្នុងសន្តានវាស្លាប់បាត់បង់ហ្នឹងអំពើល្អហ្នឹងកុសលធម៌ហ្នឹងគឺអត់មានទេអត់មានវាស្លាប់ហ្នឹងហើយចឹងការប្រមាទនេះការដែលមិនមានការ ប្រែងមានការធ្វេសប្រហែសហើយហ្នឹងគឺស្លាប់នៅសេចក្តីល្អគុណធម៌ក្នុងសន្តានចិត្តរបស់យើងហ្នឹងស្លាប់ទាំងរស់ហ្នឹងស្លាប់ទាំងរស់យល់ទេលោកបងហ្នឹងស្លាប់ទាំងរស់បាត់បង់សតិបាត់បង់សមាធិហ្នឹងស្លាប់ទាំងរស់ហ្នឹងឯងហើយស្លាប់មួយទៀតដោយគុំចាស់ថាហ្នឹងតែមានការប្រមាថធ្វេសប្រហែសមិនទៅយកចិត្តទៅដាក់ជាពិសេសការបើកបបើកអីហ្នឹងតាមផ្លូវហ្នឹងគ្រោះថ្នាក់ច្រើនណាស់រងឯងចា ទៅធ្វើប្រហែលតិចហើយអ្វីទៅដែលនាំឲ្យមានការធ្វើប្រហែសបាត់បង់សតិស្មារតីគ្រឿងសង្វឹងក៏ច្រើនណាស់ដែរមិនចឹងគណៈតែបាត់ទៅវឹងលែងមានស្មារតីបង
chẳng hạn về tập phi hay chẳng ta cái cái món lon tết mà đây chẳng phật vậy cho nãy bảo ông đấy lo na nhận nhau mấy lo mình tên lực đặt tường smart đây nhiệt nhiều prosay miền tết nam prang prang chắc xa đến sôi prang prang sang lo đặt chụp vật bảo luôn ai ô cái này nãy vừa to nè thua pi giang chưa cái này còn bao kén pi giang đấy nè pi ngày mốt pi à mấy lực ấy lô cơ bao thua pi nè lô cặp nè lồng chắc ngày mốt được cho lom hả nè cho lom đang đây hả thò mèo cà rạ pi giang ô bạc cà rạ tám pết bây giờ đang chìm non trường chẳng lõ này chưa là dương thái ô thò mèo cà rạ pi giang sợ tệ nó sang bên trên nhé chẳng vừa rồi trong bên trên non trường tham miên ô bạc cà rạ này nè mình chưa thò mèo bạc cà rạ cứ sợ tệ nó sang bên trên nhẹ nè vì miên ô bạc cà rạ mấy chua dương mấy nè cái dương vừa rồi ô đời xa sợ tệ tới nó đời xa sang bên trên nhẹ tới nó bàn về miên ô bạc cà rạ đặt chỉ vật bao nhiêu mà này giang nam mấy này dương đang thằng lô cả ba là thố lô cả ba là thố lô cả ba là thố pi giang nè pi giang lô cả ba là thố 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 là xa lô này thố thố là xa lô thố xa lô thố là xa lô là xa lô nhà mày tới giờ là xa lô lô cả xanh là vía dương nữa nè rửa tha thô ra sa lô lô cơ san nó việt phong sạch lô phong dương phong dương chọn dây chứ á dương rục nè nó ra sa giang mày là thô ra sa lô là đã ăn lê ở thì đó bây giờ need to need to pí pí thu thô ra sa need to đàm mạ nè to đàm mạ for quay giờ rồi xa lốt bay thôi mà rồi xa lốt nè đã rồi xa lốt chúng đạn cho tới world protection world mang đấy đây cái world mang đấy world protection world protection the two dhammas for world protection nè world protection yeah. Nó dường dường prai đấy mà ấy thế này sẽ đặt bàn nè tìm mua sẽ gây ra hệ rệ nữa hệ rệ bàn này thầm mấy hệ rệ dịch đây mà bà còn là dịch đây mà bà việc dịch đây nó trong dây thay vì chỉ thô mà chiết dường bị không chặt bỏ dường á đây mà bà cả để dường mà bà mà bà đặc mà báp mình thưa báp này, nè, the shame, cái nào the shame, nè, bốn chữ chạm thế nè, the shamefulness, à, cái nào, ôi, đam bị u nè, bộ bộ này bao nhiêu năm ấy, chụp, làm năm ấy đâu, đậm bơm đậm, ô, bằng chấm ram tới đâu nào đâu này. Nước ngoài chúng ta ở ba nơi chúng ta rất dàng để tiếc là đây là nụ sao rí vậy cái này mình là nụ sao rí ở mỗi khi này chúng ta lo để ta xem khuôn này sắp Emerald nè Emerald Act cái này Emerald Act rồi có the shamefulness of wrongdoing các bạn này wrongdoing rồi có Emerald Act TP autopa nó piệt nó dương tay tên dây luôn nó miền hay đi autopa trong luôn ấy sao nè biết lẽ là đây thay dương dây dương dual đây nè dual bắn nó đập mùi mùi thôi đang là hay đi mình đang là autopa nó việc là dương đến autopa cái nè autopa chẳng mau đây kia này đấy cái này dịch đây khai bạc đấy khai nên khai nhá khai bạc khai bạc mình thừa bạc này chẳng the dreadfulness of dreadfulness of ấy này of được cái này immoral act chứ mà cái này immoral act
chẳng thua bị giang nấy chỉ thua để xa lục để xa lục lục cả sàn đầu viên nông phong để xa sát lục nông phong để xa nơi dịch đây là o bỏ dương cục này này mình chẳng chả nè dịch đây khăm ba dịch đây khai ba dương xưa tại dương cục này miền ca khăm ba khai ba cùng rạch na rồi ngày chả mà ba khai ba cùng rạch na tay mình đây cái này nè bây giờ về tàu nuôi dưỡng ở ban gió lại từng dương từng ký nè chiều sẽ nhận nhôm dương một bò sạch dương sa thủy chuẩn dương cục cái này bà bán gió làm pi heri ở tập bạ ở bạ lúa nè trong như thế dương dương mạ bạ mấy dương khai bạ mấy hơi dương dương về tàu từ mạ bạ nó đợi về mạ bạ nó cứ ở hiện phương bờ bạ hơi gió thập bạ nó giang bay từ tiệt bạ nó cũng bờ đại dương mình cua cọp bay vào bết nó bờ bạ đó nè hay bơ bá đôi men toa là tham mày toa là cặp sầm lạp kê từ lui trop kê ấy tới à ba nó còn sơn đan chất bò dương à chất tô sạ mình chẳng chất isa chất này nữa là tây chất phía bát nữa là tây ấy tiệt chất trong cung cuôn ấy nữa là tây tô sải nữa là tây ấy chẳng tới à còn chất luôn ấy có việc trong bơ bá á dương chẳng dương phía dương là bò này hay mùi tiệt sự cam phía tương lai sen sen đây chỉ cam phía dương hay thay à sơn là thua ấy thế nè mình chơi ở đồng lại nữa tì ấy chẳng từ chẳng may tha đập bê dương dồi nữa à ta cam phiêu ca nghe về trăm thay để dương kịch thao về mình cua cọp bay thưa nó ông pơ mình ó nó ông pơ bạp nó dương vi chạ dương mình thưa tới hay dương thua ông pơ ó với cười như về về ó là con sừng cung dương cái bàn là đây là ó con cuôn dương rồi cái nát lồng dây tha nó dương bây giờ bị hệ ở tập bạn ấy xong bay ta dương bao xong ram cho tập biết coi dương hiện thưa đây bởi dương khai bạp dương khăm bạp bố mình chẳng chả cái này cho dương kết tham bởi dương bao cho sầm ram mày tớ việc ba á mình chẳng bao cho nè nè tại ớt sa phong hay việc mình miền nam mày ấy phong về việc có khoai phong về việc mặt lo chẳng tớ đó nè rồi thưa rồi cùng dương việc mình sa đằng ấy và cục này bao cho sầm ram tập pi rồi ngay nên chẳng ấy cục tới cái này mình sau vô chợ tôi đã đưa sầm ram ấy chẳng tớ sầm ram chờ cục lại tam lâu tam xa tam ấy nó à cái lại ti xa thiên nạn nó cái combo sầm ạt nó sát bên đây bong bồn dưỡng ở để tàu tàu tua tiền ấy là tục là tam suôn tam ấy ấy nè nhưng mà đây ta phải hệ định phải ở tập bàn này cái nhé đây ở bàn dồi thay à ca đây dưỡng ở chui sầm ạt ấy ấy nó việc bạp dưỡng ở bàn dồi thì dưỡng ở bàn khma thì giờ đấy nó dưỡng ở khma sao giờ hay dưỡng ở khai sao ở khai khai bạp ấy chúng mình theo bờ miền ca khmer bạp lại bạp nó cứ dịch đầy lõ cả miền chùm rồng chùm ra cái nông sản cùng chiều sát cứ luôn dương nâng tầm đó như ta bờ nuôi dương cục nẹt lõ pin nẹt lõ bay nẹt lõ cùng lòi nâng này và nó ăn chân này nè sau qua là sau khoái hay ở sau vô làm pin làm lại này và thua bà bóng hay kịch thật thốn đợi xe như vậy chân tới tam bít nè dịch đầy lõ nông luôn bao dương rồi ngay này để mình thua làm pin nè để mình cọp bay nước qua đây thay dương miền miền thôi nè miền hết đấy miền ở tập bài mà bạc lại bảo ấy chẳng lẽ xa lâu rồi xa lâu vậy lâu lâu luôn ai nâng phong lâu sùng cung chưa nâng phong thời trang của pop lâu đã tiệt ở miền tàu phượng chạy cặp ấy lịch luồng tức sai cam sai vậy đâu đấy là bán đấy nó bốn bán đấy bán đấy chẳng bài thọ vâng bằng hương bà hả mời phong ai mẹ khỏi ấy đi lúc đó thua bì giang thua ra lộ khỏi cái nào về rốt khỏi ấy nó bị khá cả nào sẽ cứ thay ớt khó đi bắn đá việc khó hay có miền đấy đó là bìa nó dừng cực dừng ra xa tục cho bìa bà lấy á cái nào dừng bìa bà lấy hay dừng bài màu chứ chẳng dừng bạch cho gì dừng bàn thay bìa khá dừng tờ bạp này bà nó dụ cái lệ vật tụ nế bà dừng bà ủ thọ tờ xa nạn chứ dừng dương prai chia khmai máu á dương prai chia khmai máu chẳng dương trò chơi chơi rồi dù cái lẽ vật tụ nấy đồng bây an chênh và lấy cái nè an nói chênh o nó dương prai dù cái lẽ vật tụ nâng tàu prai dù cái lẽ vật tụ nâng tàu nó mò chia khmai tế bằng tế bờ dương trong sơ xe chia bạp lấy sót cứ mình chăm bạch prai dù cái lẽ vật tụ ấy thì chẳng hả nè chẳng bồn xua trâu ấy việc lát ngọt lên chứ mày hoặc mình prai dù cái lẽ vật tụ dương tục chia phía xa bà lấy chẳng hả nè cái này chẳng phần đăng chân nè
thật chẳng lại chẳng buông đà đó hay nâu sẽ đầy tôn xôm ao chia sát bát sẽ đầy tôn tơ đà đó hay nâu phay xôm ao chia sát bát phay tử nâu sẽ đầy sao xôm ao chia sát bát sẽ đầy sao tơ ông học con.